Цо беш болу болх а хӀинца дуккхачу наха кхузахь аьлла хир ду иза, вай нохчийн къоман истори. ТӀаккха и толлуш, и нахана дӀайовзуьйтуш, сийсазйина йолу, бехйина йолу, цхьанна а йилла яхьа меттиг боцуш, иштта лаьтташ йолу, и метта хӀоттуш, и цӀинъеш, и денъеш, иштта болх беш схьавогӀуш вара хӀора Делан денна, хӀора Делан денна, нохчийн къомах, нохчийн махках, мискъал зарратал вай сийсаздеш, вай аьшнаш деш, аьлла долу цхьа дош ца дуьтура цо дуьхьал хӀума ца олуш. Ша дерг шен метта дӀахӀоттадеш. ХӀара мехкан стаг вара хӀара. Мехкан стаг вара хӀара. ТӀаккха ша хӀинца цо бина болу белхаш хӀинца вайца дӀакъаьстина и воцуш ву, амма бакъ ду цкъа а вайца хир волуш ву-кх массо а хенахь цо ша бина болу болх вайца бехар болуш бу-кх. Вайн массарна карор болуш, вай тӀаьхье тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, цо бина аса белхаш тӀехь хьалхиур йолуш. Вуно дика масал хилла, чекхваьлла стаг ву-кх иза, Дала декъал войла, Дала иман сов. Истори тӀехь болх беш, малхбузехьа, малхбалехьа кхаччалц, Урдун-махкара, Хункар-махка кхаччалц, арахь болу нохчий кегийрхоша массара а диканиг бен ца олуш, хазниг бен ца олуш, мехкан къонах варар, мехкан стаг варар, шен хазнех санна хӀокху нохчийн къоман дог лазаш вара. ТӀаккха дитина хӀокху Хьамзата ма-аллара, лелош йолу шалхо, лелош йолу тешнабехк, и муьлххачу къомах валахь, и гергара валахь, вацахь, хӀокху къоман тӀе вон хӀума олуьйтур долуш вацара. Дала гечдойла Хьасан, Дала декъал войла. Уггар диканашна юкъера диканиг вара-кх. И тоьшалла ду вай дан. Дала ялсамане хьаша вара веза. Хьасана оргера хаарш долуш, Ӏилманча хилла ца Ӏаш, и шен хаарш шен халкъана пайдехь дерза къонах вара. Шен халкъана уьш пайдехь дерза къонах вара. Ша махкал арахьа волушехь, шен мехкан сий хуьлуш вехара иза. Дала гечдойла цунна, Дала ялсамане хьаша войла, Дала сайн болу мехкан пайдеш бойла. Хьасан вай массеран мехкан кӀант вара. АллахӀ Дала цунах къинхетам бойла. Амин. Амин. Вай истори гӀуллакхана. Ахь любой хӀума цу дӀахӀиттича, цхьа дӀадиллина санна, массо а хӀуманна цхьа бух болуш, дала жоп долуш. Ша дерг дӀанисдой, кегаделла а дуьйцуш, ша дерг дӀанисдала хилар цунна ша долу хӀума. ХӀинца ша хӀокху тӀемах а массо а хӀума нехан хьан архив ша хӀума йоьхна, цуьнан ша ерг шен оцу цига а даже дӀа а яхьна, оцу Бельгехь а шен дӀа а йиллина. Ша совет Ӏедал долуш яздина йолу тептарш, шен кехаташ, ша записаш даже ша ручной йина тетрадаш. Уьш а царна дӀа сохранить дина. ЧӀогӀа хӀуманна дуй цхьа корта болуш, Ӏилма долуш стаг вара иза дуй.